Akulandirani pa program yathu ya Tikambe za Thanzi yomwe timakamba zinthu zosiyanasiyana zokhuza ndi umoyo wanu. Tsiku la lero tikamba za matenda aja a erectile dysfunction kapena kuti kukanika kwa kudzuka kwa chida cha abambo. Mwachidule matenda amene atizingoti ED. Ndipo amene mukuiona pano ndi nyanja ya mchere ya Pacific. Kada samayisanati tiyeni tikajambulire kwa studio ya panja ya Chilengedwe. Kodi ED ndi chani? ED kapena kuti erectile dysfunction ndi pamene chida cha bambo chimakanika kudzuka kapena kukhala chidzukire pamene bambo akumana ndi mayi. Tisanalowe mkati bwinobwino tatiyeni tione chida cha bambo kuti kodi mlengi anachilenga bwanji. Tikaona chida cha bambo timaona kuti chili ndi masponji atatu. Awiri akuluakulu ali mwamba ndipo imodzi yaying'ono ili pansi. Sponji ya pansiyo ndi imene imakhala ndi chubu kapena kuti njira ya mikodzo komanso njira yomwe umuna amatulukira. Machubu awiri amwambawa amazunguliridwa kapena kuti ndokutiridwa ndi misempha ya magazi. Tikati tione sponge, timaona kuti sponge ije ikakhala yowuma imakhala yaying'ono. Koma tikayivika m'madzi mwa madzi, sponge ija imakula ndipo imakhala yolemera. Nchimodzi-modzinso zomwe zimachitika m'thupi mwathu. Tatiyeni tione kuti chimachitika ndi chani kuti chida cha bambo chiyime. Usiku komanso mamawa chimatha kuyima chifukwa cha mankhwala a m'thupi. Koma panopa tatiyeni tikambe chomwe chimachitika kuti chida cha bambo chiyime pamene akufuna kukumana ndi amayi. Chomwe chimayambitsa akamva mwina mawu kapena akaona mayi kapena akamva mawu awo. Ndinanena kuti ubongo ndi achama owongolera china chilichonse. Tsono ubongo umenewo umatumiza uthenga kwa chida kuti iwe nthawi yako yakwana. Koma uthenga umenewo kuti upite ubongo umapita kudzera mu misempha ya mauthenga. Zindikira apa kuti pachichewa pathu timanena kuti misempha kutanthauza misempha ya magazi komanso timatha kunena misempha kutanthauza misempha ya mauthenga. Pachizungu timati ma blood vessels yomwe ili misempha ya magazi kapena ma nerves amene ali misempha yotumiza mauthenga. Tsono uthenga umene ukapita kuchida cha bambo umagwirizana ndi messenger wina zina lake nitric oxide. Paja tinanena kuti m'thupi mwathu muli ma messenger osiyanasiyana amene amathandizana ndi ubongo kuti uchite zinthu. Ndipo pa nthawi imeneyi messenger ofunikira ndi nitric oxide. Nitric oxide messenger amene ndi amene amakhala ngati mlonda oyimba wiziro kuti segulani zipata zosegulani mageti magazi alowe kuchida kuti chida chija chikule. Kachitika chonchi zipata zija kapena kuti misempha ya magazi imakhala ngati yapanga relax kapena kuti atakasuka. Ikatakasuka chonchi ja magazi aja amalowa amakhala ngati akukhavukira kuchida cha bambo kuja. Tsono masponji aja amakhala ngati atukumuka anenepa ndipo chida cha bambo chimadzuka. Tsono tatiyeni tione kuti chimachitika ndi chani kuti chida cha bambo chisadzuke. Pali zifukwa zosiyanasiyana zomwe zimachitika. Zifukwa zoyambirira ndi mavuto ochokera ku ubongo kapena kuti psychogenic. Ukakhala kuti munthu uli ndi nkhawa kaya mantha kutopa kwa chikhalire kapena kupanda self esteem kapena kupanda kudzikhulupirira mwawekha, zimenezi zimatha kupangisa kuti chida chako chisadzuke. Chifukwa chachiwiri ndi neurogenic kapena kuti zochokera ku misempha ya mauthenga. Paja tanena kuti uthenga ukachokera ku ubongo umayenda kupita ma nerves kapena kuti misempha ya mauthenga. Ikakhala kuti ma nerves amenewa kapena kuti misempha imene sikugwira ntchito monga ngati mwanthu amene anachita ngozi kapena kuti anapotekeka nsana, mauthenga amenewa amatha osapitirira kudusa kuchokera ku ubongo kupita ku chida cha bambo. Nakambaso za mankhwala a m'thupi mwa abambo aja otchedwa testosterone. Mankhwala amenewa akakhala kuti ndi ochepa m'thupi chidaso chimatha osadzuka. Palinso mankhwala ena amene timamwa monga ngati mankhwala a BP ngati Metropol, pali mankhwala ena ngati Valium, Haloperidol komanso mankhwala aja amaasa za Cimetidine. Awa ndi zitsanzo chabe za mankhwala ambiri amene timamwa omwe kuyipa kwake kapena kuti side effect yake ikupangitsa kuti chida cha bambo chisadzuke. Kuonera kanema olaula kawiri kumapangisanso kufoka kwa chida cha bambo kapena kuti erectile dysfunction. Menezi pachizungu amanena kuti porn induced ED, porn induced erectile dysfunction. Thupi lathu silinalengedwa kuti lizisanganasidwa ndi kukhutisidwa pompopompo. Linalengedwa kuti pazikhala ndondomeko ija pachizungu pamati build up. Komanso munthu kamaonera makukanema olaula kawiri umakhala ngati ukuwuza ubongo wako uja ndi kukhomerera kunena kuti izi timapanga chonchi. Zimapezeka zoti ngakhala kuti ucheza ndi amayi munjira yomwe sija umaonera pakanema olaula uja thupi lako litha osatekeseka ndipo chida chako chitha osayima. Anthu ambiri sitimamvesesa kuti makanema olaula aja ndi ngati zisudzo chabe kapena kuti acting. Ngakhale mutacheza ndi anthu amene amapanga makanema amene aja akuwuzani kuti akakhala kwawo ndi akazi awo sapanga zimene amapanga mukanema.
Chifukwa chomaliza chomwenso ndikufunitsitsa kuti mumvetsetse ndi chifukwa chochokera ku misempha ya magazi kapena kuti pa chizungu vasculogenic. Kawirikawiri munthu ukakhala kuti uli ndi vuto la mtima kapena la misempha ya magazi, misempha yomwe imayambirira kupwetekeka ndi misempha ing'ono-ing'ono. Misempha ing'ono-ing'ono imeneyi ndi ngati misempha ya muchida cha abambo. Tikumbukire tinanena kuti chida cha abambo chidzuke umayenera kukhala kuti misempha ya magazi yatakasuka ndipo magazi aja alowa. Ndipo yemwe amayambisa zimenezi ndi uja messenger nitric oxide. Zomwe zikuchitika ku chida cha abambo ndi chizindikiro chabe cha zomwe zikuchitika ku misempha yathu ya mtima. Matenda a BP, matenda a sugar, ndi zitsanzo za matenda omwe amayambisa kuti misempha imene izisupuka ndipo izibloka. Ndiyeno zimapezeka zokuti olomumwe kaya gondolosi kaya Viagra ndi mankhwala otero, mankhwala aja amangopangisa kuti misempha ya kuchida cha abambo ija itakasuke kwambiri magazi alowa. Koma sathana kwenikweni ndi vuto lomwe ikupangisa kuti misemphayo itsekeke. Ngati muli ndi vuto limeneli musadandaule, simulipo nokha. Ukunenedwa kuti mmodzi mwa azibambo awiri ena aliwonse amapanga experience erectile dysfunction kapena kuti chida chawo sichidzuka. Sangakuwuzeni koma atha kukhala kuti amaona zimenezi. Kawiri zimakonda kunena kuti ayi matenda amene ndi anthu akuluakulu anyamata sangakhale nawo, koma anyamata ang'ono ndithu azimazaka za ma 20-30 akhozanso kukhala ndi erectile dysfunction. Bwerezanso kuti tizindikire kuti ED si matenda mwa iwo payokha, koma ndi chizindikiro cha matenda. Kotero ndichofunikira kupanga treat kapena kuti kuthana ndi matenda omwe akuyambisawo kaye. Ngati mmaonera akanema olaula siyani. Zimenezo ndi zisuzo mukuonera drama. Koma chachikulu ndi pempho langa kwa wina aliyense amene akumvera kanema uno ndipo ali ndi vuto la kuima kwa chida kapena kuti erectile dysfunction, chonde kayezeseni BP ndi sugar. Zitha kukhala zizindikiro zoyambirira za matenda omwe akuchitika m'misempha mwanu obwera chifukwa cha nthenda ya sugar kapena yothamanga magazi. Tikhozanso kumadya zokudya zomwe zili ndi nitric oxide wambiri monga ngati mavwende, ma watermelon, beetroot komanso masamba a green. Khulupirira kuti mwatolapo ziwiri zitatu za matenda amenewa a erectile dysfunction. Kumbukira kupanga comment, kufunsa mafunso wanu komanso kuwagayira anzanu kuti tonse tiphunzire limodzi. Zikomo kwambiri, mwakoma nonse.